Mohanpur bwkhastini Lefunga RG block bai khopjak phatarni simi Bonika Chomoni thanglaisu khlaimani lahar jora kolok romwi snamjakya. EM Runiel Debbarmani chaitokmung bai lama kaham khe snamwi rijakha. Lama kaham khe manmani yagulo khatung khajak khe amchaini khoroksa chakra kokthumni bwskango EM Runiel Debbarmano hambai yapharkha tongkosong lukurokni jwngjalno saimanmani bagwi. Choyawi nai tongdi Nokbar News ni mangpili-o. Hambai. Noni o amchaio tamo tamo develop wngkha? Chini amchai to eko twi nai mankha. Tei ko lama chaya chakha. Tei ko ne ko ta. Maibo rang rok ta, maibo rang mang rwbak kya. Mai bo laimani rang sudo rwkha. Rwkha. Abo kani kheto 100 khe 1600 khe rwbai kha. Kani 1600 khe EM. EM. Khe, o dore na, ko supply rwkha. Eko sorok, rasta ghat ko pis khe rwkha. Abo hai kha. Hwnkhe tei, o, gore gore, eko rwkha. Current rwkha. Emne bwswng salo khe teibo samung kaham khe khaimani mote tam kwtal no muchung. Oro bwswng samo, samung salo teibo develop khainani. Khaima kaham hwnwi ama bono kwcharo. Kwcharo ta. Hwnkhe, eko tamo hwnai tabuk, eko nok bwsang kuchuk rok. Nokhor kuchuk rok. Abono homan khainani bagwi abono khe, nini ko kwcharo.